Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg thiab tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuj ho zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm caij nyoog uas tseem tig rov qab los mus koom mloog rau kuv thiab. Es kuv kuj vam thiab cia siab tias nej cov yog niam yog txiv cov phooj cov ywg sawv daws los kuj tseem yuav ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo li qub na. Hnub no kuv los tham ib txoj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Txoj neej neeg ntawm no nws yog ib txoj tu siab chim siab thiab mob siab heev. Es nej sawv daws nej twb ua zoo koom thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus sawv daws thiaj yuav nkag siab los yog tau taub zoo nyob rau txoj kev tshwm sim no na. Mas ua ntej kuv yuav los mus rau tus kwv tij ntawm no nws txoj neej neeg, uas yog kuv yog tus los mus sawv cev tham txoj kev tshwm sim los yog txoj neej neeg ntawm no, es kuj yog thov kev zam txim tag nrho los ntawm peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj. Vim txoj neej neeg ntawm no nws los mus cuam tshuam nrog rau peb Hmoob txoj kev khiav tsov khiav rog, txoj kev tawg teb tawg chaw. Es tshwj xeeb yog peb cov ua niam ua txiv, cov pog cov yawg, nej cov tau hla dej mus rau sab ntuj tim ub lawm, tej zaum nej cov tawg teb tawg chaw nej yuav ntsib ib leeg ib qho teeb meem. Es txawm leej twg txoj keeb kwm ho cuam tshuam zoo li tus kwv tij ntawm no nws txoj keeb kwm los thov sawv daws los mloog. Es nyob rau lub caij nyoog ntawd yog lub teb lub chaw kub kub ntxhov ntxhov, ces tsis paub hais tias xyov nej twb paub txog rau cov teeb meem ntawm no los tsis paub. Tab sis tus kwv tij ntawm no nws hais tias qhov teeb meem ntawm no ces yuav muab khaws rau nruab siab los nws yog ib qho teeb meem ntshaus siab thiab tu siab heev. Ces nyob rau hnub no yuav thov muab coj los tham, es txawm koj muaj ib txoj keeb kwm los mus cuam tshuam, koj pab neeg kuv pab neeg leej twg pab neeg los, nim no thov nco hais tias peb Hmoob yog ib haiv neeg siab phem lim hiam tshaj plaws. Peb Hmoob yeej tsis sib hlub, es cov tau los ploj los tuag rau yam kev yam ncua, ib nrab ces yog peb Hmoob rov qab ua rau peb Hmoob xwb no na. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej ho koom nrog rau kuv cia kuv muab txoj kev tshwm sim no tham li tus kwv tij ntawm no tau muab tuaj vim nws yog tus pom cov teeb meem ntawm no. Txoj neej neeg ntawm no nws hais tias, lub sij hawm caij nyoog thaum xyoo 76 77 ntawd los mus, ncua sij hawm thaum ntawd peb yog cov Hmoob nyob rau nruab nrab teb peb kuj txom txom nyem kawg. Tab sis ntawm peb lub neej kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv tus tub hlob hlob. Raws li qhov kuv nco los mus mas xyoo 76 ntawd kuv lub hnub nyoog ntshe yuav nyob li 16 mus rau 17 lub xyoo. Ntawm peb cov me nyuam kuv kuj muaj ob tug muam thiab muaj ob tug kwv yau. Tab sis kuv txiv mas ho yog ib leej txiv uas kuv txiv puas ib sab ceg ces kuv txiv yeej mus tsis tshua tau kev. Cov hauj lwm sib ces kuv txiv kuj ua tau, tab sis hauj lwm hnyav ces kuv txiv ua tsis tau. Muab hais los lawm peb kuj yog cov Hmoob nkaum tsov nkaum rog, cov Hmoob nim no poob teb poob chaw los kuj yog. Tab sis thaum xyoo 76 77 ntawd, nyob rau hauv peb lub zos kiag kuj pom peb Hmoob uas yog cov txom txom nyem es tawg teb tawg chaw tawg zej tawg zos khiav los mus raws nom raws tswv. Lawv los mus hla peb lub zej lub zos mas los hla coob coob pab kawg nkaus. Yog li no, peb txawm muaj ib co kwv tij txiv hlob txiv ntxawm peb nyob koom zej koom zos. Mas nyob li ntawm cov kuv tuav tau npe los kuv yuav muab coj los tham, ho tus twg kuv ho tuav tsis tau los tej zaum kuv kuj yuav tsis piav thiab. Tab sis kuv yuav muab ib tug kwv tij ntawm no lub npe los yog lub cuab yim neej coj los mus tham raws li qhov kuv pom kuv paub, es nws lub neej thaum pib yog pib li cas, thaum xaus ho xaus zoo li cas. Tus kwv tij ntawm no yuav muab hais los lawm, kuj yog peb ib tug txiv hlob kiag, lub npe hu ua Tsav Xyooj. Nws txawm muaj ib tug tub, tus tub ntawd mas sij hawm caij nyoog thaum kuv hnub nyoog 16 17 ntawd mas tus tub no nws twb yeej yuav poj yuav sev ua neej qhuas ntxhias lawm, lub npe hu ua Ntxhuav. Yog li no, peb cov kwv tij cov txiv hlob txiv ntxawm ntawm no lawv yog ib co neeg muaj nyiaj nyob rau lub caij nyoog ntawd. Thaum yus yog me nyuam yaus mas yus kuj pom tau hais tias sawv daws txom txom nyem kawg, tsuas yog ua liaj ua teb nim no tu tsiaj tu txhu xwb. Tab sis mas ncua sij hawm thaum nim no yawg hlob Nais Phoo lawv ya tawm teb tawm chaw kiag, ua cas tau ib ob lub xyoos dhau los mus ntawd xwb, pab kwv tij ntawm no lawv txawm muaj nyiaj ceev ceev kawg nkaus. Tab sis lawv yog ib co neeg yeej muaj riam phom khov kho. Lawv yog ib pab txiv tub los yog cov txiv hlob txiv ntxawm ntawm no lawv nyiam nyiam yos hav zoov. Lawv mus yos hav zoov thaum twg mas lawv mus txog li xya yim hnub rau 10 tawm hnub, muaj qee zaum mas lawv mus txog tsheej hlis lawv mam li los. Tab sis lawv los lawv hais tias lawv mus raws kauv raws npua teb xwb, lawv los lawv kuj ris tau nqaij, lawv kuj ho muaj nyiaj pom tau hais tias lub neej hloov lawm deb. Ces ua cas nyob nyob los mus, kuv txiv yog ib tug neeg nim no yeej raws tsis tau tej tsiaj hav zoov, tua tsis tau tsiaj nruab nrag. Tab sis kuv txiv kuj qhia kuv, kuv kuj txawj tua phom. Hais txog phom suab phom hmoob xwb kuv yeej txawj tua. Ces kuv txiv kuj ho txawm mus thov peb ib tug yawg txua tau ib rab phom coj los mus zov tsev ua luaj, yog rab phom hmoob. Ces los mus tau ib nyuag ncua sij hawm thaum xyoo 76 kiag ntawd, tus txiv hlob uas yog Tsav Xyooj nrog rau nws tus tub ntawm no mas ob tug txiv tub ntawm no thiab ib pab kwv tij kuj tsis yog peb cuab xeem Hmoob. Lawv nyiam nyiam mus yos hav zoov. Ces lawv mus yos hav zoov los txog, mas ib yam kuv hais, nqaij kauv nqaij npua teb lawv yeej tua tau. Thiab tsis tag li ntawd los ua cas lawv txoj kev yos hav zoov ntawm no txawm cia li ua rau lawv lub neej nim no muaj noj muaj haus muaj nyiaj muaj txiaj. Ces txawm nyob rau ib zaug kuv lub siab xav, kuv txawm xav hais tias cia kuv nrog pab txiv hlob ntawm no mus yos hav zoov tua tsiaj qus. Tiam sis ib txwm yav tag dhau los kuv yeej tsis tau mus yos hav zoov dua. Ces zaum ntawd kuj yog ib zaug uas kuv txiv hais rau kuv hais tias, Tub, koj twb loj lawm, nim no koj txiv ib txhiab ib txhis yeej nrog tsis tau kwv tau tij, nrog tsis tau phooj tau ywg mus yos hav zoov tua kom tau ib tug kauv los yog tus npua teb los rau nej cov me nyuam noj. Kuv yog nej txiv ib zaug kuv keej kawg ces kuv tsuas yog tua tau nas tau noog, tua tau nraj nyuag dog dig. Tab sis yog kom kuv mus raws kom tau ib tug kauv ib tug npua teb los rau nej cov me nyuam noj ces kuv tsis tau mus raws na, vim kuv muaj mob ceg. Ces kuv txiv yog ib tug neeg uas kuv txiv mob ceg li no lawm ces zoo li lawv cov kwv tij txiv tub los yog pab txiv hlob txiv ntxawm ntawm no, lawv mus ub mus no ces lawv yeej tsis quav ntsej txog kuv txiv peb lub cuab yim neej. Ces los mus rau zaum ntawd ces kuv txawm mus hais rau tus txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no hais tias, Txiv hlob, nim no yog hnub twg nej rov qab mus yos hav zoov ces nej coj kuv thiab kuv nrog nej mus, es kuv txiv nqhis nqaij npua teb. Ces cov teeb meem uas lawv tau ua yav tag dhau los mas yeej tsis muaj leej twg paub. Cov neeg nyob rau nruab zej nruab zog luag hais tias nim no tus neeg siab phem lim hiam, tus neeg tua neeg ces yog tus ntawm koj ko taw. Tab sis peb ua neeg nyob ces yog koj tsis pom ntawm koj lub qhov muag ces koj yeej tsis paub hais tias luag yog neeg phem, luag yog neeg tsis ncaj. Ces kuv txawm mus hais ntawd rau tus txiv hlob uas yog tus Tsav Xyooj ntawm no na. Ces hlob Tsav Xyooj txawm hais rau kuv hais tias, Ua li ntawd los mas tub, tab sis peb txoj kev mus yos hav zoov sim nim no leej twg tsis siab tawv tiag, txhob mus os. Peb mus peb mus deb heev na thiab peb mus yuav mus ntev heev. Kuv txawm hais rau txiv hlob Tsav Xyooj hais tias, Ab, mus ntev los kawg kuv nrog nej mus. Lawv hais tias lawv mus yos hav zoov mas lawv siv cov riam phom zoo zoo xwb. Ces peb txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no, kuv muab tham kom meej meej tseeb tseeb hais tias lawv yog ib co neeg huab noj huab haus, lawv yog cov neeg tua neeg tua peb cov Hmoob uas tawg tsov tawg rog. Peb Hmoob yog ib haiv neeg txom txom nyem kawg, tab sis peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw, peb Hmoob tawg teb tawg chaw, peb Hmoob raug teeb meem tshaj plaws. Cov neeg huab noj huab haus es tua neeg rau yam kev yam ncua. Kuv yuav muab tus kwv tij los yog tus txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no lub neej coj los tham kom tseeb tseeb rau sawv daws hnov na. Vim kuv yog ib tug tub hluas kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag. Ces lawv twb mus ua txoj hauj lwm tua neeg ntawm no los yog huab noj huab haus ntawm no los ntev, ces peb Hmoob pheej ris ris nyiaj, nim no khiav los mus caum yawg hlob lawv qab. Ces lawv twb tuaj mus zov cov neeg dhau kev li no tua tau ntau pab neeg lawv thiaj li muaj nyiaj. Tab sis kuv txiv yog ib tug neeg mob mob ceg, kuv txiv tsis paub txog rau cov teeb meem ntawm no. Yog li no zaum ntawd kuv tuaj thov txiv hlob Tsav Xyooj lawv tag, ces lawv txawm hais tias kom npaj, thaum twg zoo caij nyoog lawv hais ces mus. Ces peb txawm nyob los mus txog rau lub caij ntuj qhua thaum lub 2 hlis nce hlo mus rau lub 3 hlis. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yuav hais txog rau peb Hmoob txoj kev tua tsiaj yos hav zoov raws kauv npua teb mas peb Hmoob nyiam mus raws thaum lub caij ntuj qhua. Vim lub caij ntuj qhua yog lub caij koj mus raws kauv npua teb mas raws yooj yim dua, nws tsis nyuaj rau yus txoj kev mus los. Ces ua cas nyob nyob los mus txog rau lub sij hawm ntawd ces zaum ntawd ces tus txiv hlob Tsav Xyooj lawv txawm tuaj hais rau kuv hais tias, Tub, nim no koj hais tias koj yuav nrog peb mus yos hav zoov es peb twb npaj tau ob peb leeg lawm ces peb mus. Kuv txawm hais tias, Yog mus ces mus. Ces kuv txawm npaj riam phom npaj txhuv noj ces kuv txawm nrog lawv mus. Ces zaum ntawd peb tuaj ces yog muaj tus txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no nrog rau nws tus tub uas yog Nyiaj Ntxhuav, los mus rau nim no ob tug yog cov kwv tij lwm cuab lwm xeem, ho ib tug ces yog peb cov lawm yawg. Ces muab hais los mus ces wb ob tug hluas ho lawv plaub tug laus. Ces peb txawm tuaj ces ua cas zaum ntawd ces lawv npaj riam npaj phom xwb, ib tug aub tug dev lawv tsis coj. Ces kuv txawm xav hais tias, Ab, ua cas txoj kev mus yos hav zoov es dev tej ho tsis coj es mus txawv tag npaum. Ces peb tuaj pib tuaj kiag xwb ces kuv twb pom tau hais tias cov txiv hlob cov kwv tij ntawm no lawv muaj tus yam ntxwv txawv txawv lawm. Vim lawv yeej ua txoj hauj lwm tua neeg txoj kev huab noj huab haus ntawm no los ntau ntau zaus lawm. Ces thaum peb tuaj kiag ntawd xwb kuv twb hnov tus txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no hais ib los rau kuv hais tias, Tub, txoj kev mus yos hav zoov hais no rau nej cov me nyuam na, nim no peb mus ua ke lawm ces iab los noj qaub los noj. Kuv txawm xav hais tias txoj kev yos hav zoov ces nws yeej phom phom sij. Ces ntshe yus mus tau teeb meem tsis tau teeb meem los kawg muab nog rau sawv daws. Ces kuv txawm teb rau hlob Tsav Xyooj hais tias, Ua li ntawd hlob. Tab sis kuv txiv yeej yog ib tug neeg yeej piav lub neej nim no yos hav zoov rau kuv. Kuv txiv hais tias txoj kev mus yos hav zoov ib qhov txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws, ces yog mus ntsib cov tsiaj phem tsiaj qus tsiaj tsis nyaum. Qhov ob ces lub sij hawm caij nyoog ntawd yog thaum teb chaws kub kub ntxhov ntxhov, tsam ho yuav muaj neeg phem neeg qus na, es me tub koj mus ces koj ceev faj. Ces peb txawm tuaj tuaj, ces kuv cas kuv txawm pom lawv pab neeg ntawm no muaj ib tug yam ntxwv txawv txawv mas lawv tham lus mas lawv sib ntxhi tshuav nram tej pem tej xwb. Lawv tham mas lawv tham yau yau, lawv tsis pub rau yus hnov. Tab sis thaum lawv hais tias mus peb mus rau qhov no no ces mus lawm xwb. Ces peb tuaj tuaj ces txawm tuaj mus txog rau Hmoob ib daim teb uas muaj ib lub tsev teb qub qub. Ces lawv yeej hais tias ntawm lub tsev teb no mas lawv yeej tuaj pw ntau ntau zaus lawm, ces kom peb so rau ntawm lub tsev teb ntawd. So rau ntawd cia lawv cov laus lawv mus soj nim no seb qhov twg npua teb tawm kauv tawm ces mam li mus zov. Ces kuv txawm xav rau hauv nruab siab hais tias, ab, ua cas txoj kev yos hav zoov es tsis tau pom dua cov txiv hlob ntawm no yos hav zoov yuav yos txawv luaj li. Tab sis kuv kuj cia siab lawm hais tias lawv mus txhua txhua zaus, lawv los lawv kuj tau ris nqaij thiab. Tej zaum lawv yeej tuaj yos li no lawv thiaj tua tau tsiaj. Ces peb txawm mus pw rau ntawm lub tsev teb ntawd muaj ob hmos peb hmos. Ces tawm plaws rau hnub thib plaub ces lawv txawm los hais tias lawv twb mus soj tau nim no chaw npua teb lawm, ces kom peb mus. Ces lawv yeej los mus soj tau lawv nim no ib qho chaw uas lawv twb paub hais tias muaj neeg yuav los hla rau suam kev ntawd. Ces lawv yuav mus tos cov neeg ntawm no tua huab nyiaj, tab sis yus yog ib tug neeg yus tsis paub. Ces ua cas hnub ntawd peb mus ces peb cuab tib ntxov mus. Peb mus mas lawv yeej hais rau yus hais tias, me nyuam, nim no txoj kev yos hav zoov ces ua zoo saib nawb mog. Yog pom txij li tus kauv tus npua teb los yog tsiaj loj lawm ces yuav tua mas tua, tej nyuag tsiaj me ces txhob lam tua phom ua dog ua dig na, tua phom ua dog ua dig peb tsis zoo siab rau koj. Ces lawv txawm muab kuv noj li no ces kuv txawm muaj qhov me siab, kuv txawm muaj qhov xav tias ua cas txoj kev yos hav zoov es yuav mus txawv tag npaum. Ces peb txawm tuaj tuaj mas kuv qhia rau nej na, peb ua neeg nyob sim neej no, tus neeg siab zoo, thaum koj tsis paub yam dab tsi koj mus poob tau cov neeg phem, lub ntuj yeej tsis xav kom koj poob cov neeg phem. Ua cas peb tuaj mus txog ntua rau ntawm ib tug nim no ib lub kwj ha muaj ib tug dej, tab sis peb tsis tau mus tshuam tus dej ntawd. Txawm muaj ob tug kwv tij hais rau tus txiv hlob Tsav Xyooj thiab ib tug yawg ntawm no hais tias, nim no nej nyob ntawm no, wb mus sab roob no rau puag sab tod wb mam li los. Nej nyob ntawm no tos na, nej zov ib puag ncig ntawm no. Ua cas ob tug ntawd mus dhau plaws, peb nyob rau qhov chaw ntawd thaj tsam li 20 rau 30 nas this. Kuv mloog kuv tus kheej mas txawm mob mob kuv lub plab. Tab sis qhov mob kuv lub plab ntawm no mas kuv ntseeg tau hais tias tej zaum yog yus tej dab tej qhua dab vaj dab tsev ua xwb. Lawv txawm mus ntawd rau tom ntej mas lawv mus mas npaum nkaus li nyais ib tug nas ib tug noog nyob rau saum hav ntoo. Lawv sib tham mas lawv tham sib ntxhi tshuav, lawv hais tias maj mam na, txhob ua nrov, peb maj mam mus. Ces tus txiv hlob Tsav Xyooj nrog rau tus yawg ntawm no thiab nim no ib tug kwv tij nrog rau tus tij laug uas yog Nyiaj Ntxhuav no. Ces kuv yog tus tsis paub ces lawv muab kuv tso tuaj tom kawg. Ces lawv maj mam soj ua ntej ces kuv ntsia ces lawv cov neeg ntawm no coj txawv heev. Tab sis kuv txawm hnov kuv lub plab pib mob thaum ob tug kwv tij no pib ncaim mus. Ces mob mob ces o, kuv ua tsis tau lauj, npaum nkaus li quav yuav tawm nram pob tw. Ces kuv txawm hais rau tus tij laug uas yog Nyiaj Ntxhuav no hais tias, tij laug, nej mus nej tos kuv thiab, ua cas mob mob kuv lub plab tas zog es nej tos kuv na es kuv mus plob sab mus tso quav tso. Kuv txawm nce kiag phab ntav toj ntawd los rau pem no, cov hav zoov hav ntoo ntawd mas kaj kaj. Kuv txawm los mus ntis kiag rau ib lub pob ntoos loj loj, thaj tsam li ntawm ob puag neeg rau peb puag neeg. Kuv los hle kiag kuv lub ris nim no zaum kiag ntawm ib phab pob ntoos ntawd. Ua cas kuv mloog kuv lub plab mas ntaug nphawm, tso quav ntsub npaum li cas los tsis tawm. Tab sis kuv xav zoj hais tias, ab, ua cas kuv lub plab yuav mob txawv tag npaum li no? Kuv rub kiag kuv lub ris kuv yuav sawv los mus xwb, rov qab mob npaum nkaus li nim no kuv cov hnyuv nyob nram pob tw mas tu tag. Kuv rov qab hle loo ris, kuv rov qab zaum kiag rau ntawd xwb, kuv ntsia cov txiv hlob ntawm no mas lawv twb los ntawm qhov kuv nyob los mus rau ntawm qhov uas lawv los ncaim kuv ntawd los rau tom no mas deb kawg los tsuas 70 80 mev xwb. Ces kuv hle kiag kuv lub ris kuv rov qab zaum kiag, tab sis kuv rab phom mas kuv yeej muab ib rau ntawm lub pob ntoos ib sab ntawd xwb. Ua cas tam sim ntawd txawm hnov suab phom mas nrov deeg diaj. Lawv tua phom tom lub kwj ha uas raws tus dej nrad tuaj mus kawg nkaus rau ntawd mas lawv tua phom npaum nkaus li tua dab tsi. Ces hnov suab phom ces luab tod ces nrov deeg diaj ho kuv yeej pom ua nws cov mos txwv mas cig liab pes vog. Ces cov neeg los mus ntawm no mas yog muaj nim no ob tug kwv tij, los yog muaj ob khub niam txiv. Kuj tsis paub hais tias lawv yog cov neeg tawg teb tawg chaw los yog lawv yog cov neeg los mus soj kev. Ces cov txiv hlob lawv twb muab ob tug ntawm no tua ces o, lawv sib tua muaj muaj ceem. Ces kuv ntshai heev ces kuv tsis sawv ntawm lub pob ntoos uas kuv tso quav ntawd, tab sis kuv pom cov mos txwv mas cig liab pes vog los mus txiav cov ntoo mas nim no tu tus yees xwb. Ces kuv ntshai heev ces kuv txawm nim no rub kiag kuv lub ris thaum ntawd ces kuv yeej tsis paub tom ntej tom qab, vim yus tsis tau hnov ib co suab phom yuav nrov txaus ntshai npaum li ntawd. Thiab tsis tag li ntawd thaum koj hnov tej yam txawv txawv li no ces txawm cia li ua rau kuv lub plab ntaug nphawm. Ces kuv ntshai ntshai, ces o, thaum lawv sib tua ntawm no mas yog ob tug kwv tij ntawm no yog peb cov Hmoob ntag, hnav ris tsho Hmoob, kuv ntsia ntsoov ntawm kuv lub qhov muag. Lawv sib tua ces nim no lawv yog pab coob thiab lawv yog zoo ib yam li nim no koj mus zov nas, koj yog tus zov es nas tuaj lawm ces koj yuav tsum tua ces raug xwb. Ces lawv tua ces ob tug kwv tij ntawm no nrog rau ob tug poj niam thiab muaj ib tug me nyuam hnub nyoog ntshe nyob li ntawm 11 mus rau 12 lub xyoos. Ces lawv twb muab tua tuag ntawm chaw ces kuv pliab ntev ntshe yuav txog 30 nas this tsis hnov, nim no hu tsis hnov teb tsis hnov tham lus. Ces kuv rub tau kuv lub ris ces kuv yeej tso tsis tau ib qho quav, tab sis mas thaum cov suab phom nrov tag kuv tsis hnov tias kuv mob plab lawm. Ces kuv mam nqis ntawd rau nrad ces ub ntshe lawv mloog mloog ces lawv yeej mus soj tau hais tias cov neeg los ntawd mas npaum ntawd tus xwb. Tab sis cov nyiaj cov txiaj uas lawv tua zaum ntawd mas kuj tsis ntau, muaj txog li kaum tawm choj xwb. Ces lawv tua tau ob tug neeg no tag ces kuv txawm mus, kuv mus txog ces lawv txawm cem kuv hais tias koj los dab tsi? Kuv tias nej tua dab tsi? Nim no me nyuam yaus quav tsw tog twg tsis paub, nyob twj ywm. Tam sim no ces iab los noj qaub los noj na. Ces thaum lub sij hawm tus txiv hlob Tsav Xyooj nws hais li no rau kuv, ces kuv twb ceeb kuv twb ntshai. Ces kuv mam li ntsia kiag ntawd rau sab tod ua cas muaj ib txoj kev mas yog kev zoo li kev nyuj kev twm. Ua cas peb tuaj mus txog rau lub hav zoov ntawd mas zoo li twb ze ze rau tej zej zog Hmoob, los yog ib suam kev uas neeg dhau dhau kev los mus. Ces ob thaum no kuv txawm ceeb kuv txawm ntshai lauj, ces lawv yeej tsis tau tham cov teeb meem rau kuv. Tab sis lawv twb mus muab ob tug neeg ntawm no tshawb ces kuv ntsia kiag thaum lawv nim no sawv pes vog mus tshawb cov neeg, ces yeej hnav ris tsho Hmoob ces ob tug yog poj niam, ob tug yog txiv neej, ib tug ces yog me nyuam tub. Ces kuv ntshai ntshai kawg nkaus ces lawv ua tau cov nyiaj ntawm no tag nrho xwb ces lawv tig loo rov qab. Lawv tig loo rov qab ces lawv hais rau kuv hais tias mus, no peb mus tsev tam sim no nyob tsis tau thaj chaw no lawm. Ces kuv ib ce ces tshee laim rais, ua cas kuv yuav tuaj mus nrog cov kwv tij ntawm no tuaj mus raug ib co teeb meem txawv tag npaum li no. Ces cov neeg uas tuag ntawd ces lawv yeej tsis muab faus li na, ces fuab tag nrho cov nyiaj ntawd xwb ces tig loo rov qab los. Ces kuv yeej xav tau nyob rau hauv kuv lub nruab siab hais tias tsis yog kuv cov kwv tij cov txiv hlob ntawm no lawv ua cov hauj lwm tua neeg los yog ua cas. Ces thaum peb rov qab los mas nws deb heev los rau ntawm peb lub zos na. Ces kuv twb hnov lawv tham txog me ntsis me ntsis ntawm cov nyiaj, twb hnov lawv sib ntxhi hais tias puas faib tus neeg no. Ib txhia hais tias tuaj lawm ces faib, ib txhia hais tias tsis faib. Ces peb los mus ces tus txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no txawm hais kiag rau kuv hais tias tub, tej zaum yuav ua rau koj ceeb koj ntshai, tab sis cov no yog neeg phem neeg qus, peb sib ntsib lawm ces kawg sib tua li no na, es txhob ceeb txhob ntshai. Tsis tas li ntawd los cov teeb meem ntawm no tsis pub mus tham rau leej twg. Nim no peb tuaj yos hav zoov ua ke lawm, zaum no peb tua neeg tuag lawm, ces peb muab yog teeb meem no npog. Ces kuv txawm ntshai, kuv txawm xav hais tias tej zaum yog muaj li lawv hais, tua neeg yuam kev lawm ces ntshai heev lawm lauj, tsam tau plaub tau ntug. Ces peb los na, ces peb los rau ib lub roob loj loj los mus txog rau ib lub kwj ha. Ces lawv mam li hais tias kom peb los mus zov kauv zov npua teb. Ces thaum ntawd ces mam li yog lub sij hawm uas los mus tua kauv tua npua teb tiag tiag. Lawv lub tswv yim lawv hais tias lawv tuaj mus tua kauv tua npua teb mas lawv twb tuaj ua lawv txoj hauj lwm tag lawv mam li los tua kauv tua npua teb. Ces peb los tua kauv tua npua teb ces cov nyiaj txiag lawv huab ntawm no mas thaum lawv mus tshawb cov neeg kuv yeej ntsia ntsoov. Kuv yeej ntsia ntsoov txoj kev tua neeg raug riam raug phom liab ntsha tsuas. Lawv mus tshawb cov nyiaj kuv yeej suav ntsoov muaj kaum tawm choj, tab sis cov nyiaj ntawm no lawv hais tias lawv tsis faib kuv los kuv yeej tsis yuav. Vim kuv twb yeej hnov lawv sib ntxhi hais tias ib txhia hais tias pom faib, ib txhia hais tias tsis faib, ib txhia tias kom faib. Tab sis mas thaum peb los mus txog rau lub roob ntawd ces kuv ntshai heev. Kuv ntshai heev ces tus txiv hlob Tsav Xyooj no thiaj li mus ntaus kiag tswv yim rau nws tus tub uas yog Nyiaj Ntxhuav hais tias, tub, nim no yog tus hluas no yuav mus tsev ces koj pum neb mus tsev ua ntej peb mus tua tsiaj. Ces thaum wb los tsev ces tus tij laug ntawm no mam li rau tswv yim los yog nws mam li hais rau kuv hais tias, kwv na, txawm ciaj thiab tuag los cov teeb meem ntawm no tsis pub ntau nrov. Yog hnub twg cov teeb meem no nrov ces tsuas paub tias yog koj, koj yuav tsis dim os. Ces kuv ntshai ntshai, ces kuv txawm teb rau tus tij laug no hais tias ua li ntawd. Ces nws yeej hais rau kuv meej meej tseeb tseeb hais tias wb mus ces wb yuav mus hais rau cov laus hais tias mus raws tsis tau npua na. Ces los txog ces o, kuv los pw tsis tsaug zog lauj, ces kuv txiv hais rau kuv hais tias me tub, nej mus tau plaub tsib hnub no es koj yeej tua tsis tau tsiaj los yog koj yeej nim no tsis tau nqaij los li ntag. Kuv hais tias tsis tau txiv. Ua li no txiv hlob lawv ne? Kuv hais rau kuv txiv hais tias lawv tseem mus yos lawm. Lawv mus yos lawm kuv tsis xav nyob rau tom hav zoov vim kuv tsis nim no swm txoj kev mus yos hav zoov es nim no tij nyiaj ntxhuav wb los ua ntej. Ces kuv txiv ntsia kuv ces yeej tsis yog tus qub lawm, vim rau qhov kuv mus pom cov teeb meem uas txawv txawv ntawm no mas nws txaus rhiab txaus ntshai heev ces kuv ntshai heev. Ces kuv ntsej muag twb thim xem, kuv tus yam ntxwv twb tsis zoo li qub lawm. Ces los hnub ntawd ib hnub tawm plaws hnub thib ob, ces kuv txiv los nug kuv tsis tsis hais tias tub, ua cas koj mus yos hav zoov zaum no los es koj txawv tag npaum, muaj dab tsi koj qhia kuv. Ces kuv kuj ua tsis tau tes li cas thiab kuv kuj qhia kuv txiv, tab sis kuv yeej cog lus rau kuv txiv hais tias txiv, kuv qhia koj, koj tsis zoo mus qhia leej twg na, cov teeb meem ntawm no yog ib co teeb meem txaus rhiab txaus ntshai thiab txaus hlub heev. Kuv muab tham tsuag tsuag tag nrho rau kuv txiv. Kuv txiv hais rau kuv hais tias tub, nim no tsis mus ib zaug ntxiv lawm na mog. Kuv nkag siab hais tias koj cov txiv hlob cov kwv tij ntawm no lawv mus ua dab tsi lawm, txij no mus rau tod koj tsis zoo mus poob pab neeg no lawm. Ces kuv ntshai ntshai, ces kuv txiv hais tias kom kuv txhob ntshai, kuv txiv mam li muab qaib muab qe los hu kuv plig. Ces tau kiag peb hnub rau tom qab, ces cov txiv hlob ntawm no lawv los, ces lawv yeej mus tua tau kauv tua npua teb thiab. Lawv los lawv yeej los nim no luag ntxhwb ntxhi, lawv kuj tham qhuas ntxhias, lawv kuj nqa tau nqaij kauv nqaij npua teb los, tab sis tsis paub hais tias lawv mus tua lawv qhov twg. Lawv nqa los txog, kuv txiv wb ob txiv tub kuj tau mus nrog peb txiv hlob lawv koom noj cov nqaij kauv nqaij npua teb ntawm no. Tab sis nyob li cov teeb meem, kuv yeej hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv txhob mus tham ua dog ua dig, txhob mus nug ub nug no. Yog thaum twg kuv txiv mus nug ub nug no ntawm cov txiv hlob ntawm no, ces lawv yeej paub hais tias kuv los ua ntej ces kuv los tham qhia kuv txiv, ces kuv txiv yeej yog ib tug neeg ntse heev. Kuv txiv wb mus noj nqaij los kuj mus noj ntshiab to. Ces peb txawm los mus nyob ces kuv ntshai ntshai cov txiv hlob cov kwv tij ntawm no kawg nkaus. Ces peb los nyob ces sawv daws los nyob ua zej ua zos li qub ces yus yeej pom hais tias lawv coj txawv, zoo li lawv nyas nrhw yus, lawv soj yus tuaj lawm thiab. Vim rau qhov yus mus pom cov teeb meem lawv ua ntawd mas txawv txawv kawg nkaus, ces lawv ntshai tsam yus mus tham qhia rau tus ub tus no ces yuav muaj plaub muaj ntug. Ces peb txawm nyob lub sij hawm thaum ntawd los mus tshwm plaws rau lub 9 hli ntuj 10 hli ntuj es sawv daws muab qoob muab loo zom zaws. Mas kuv yeej xav rawv thiab kuv kuj soj rawv hais tias pab neeg ntawm no puas muaj qhov txawv txav. Ua cas los mus txog rau lub caij ntawd ces peb hlob nim no Tsav Xyooj nrog rau tus tub thiab uas peb tug kwv tij uas thaum peb mus ua ke ntawd ib zaug ntawd na, lawv txawm cia li ploj ntsiag to. Ces kuj tsis paub tias xyov yog lawv mus dab tsi, tab sis nyob rau hauv yus lub nruab siab yus xav mas yeej yog lawv mus cov teeb meem qub ntag, yog mus ua txoj hauj lwm qub ntag. Ces lawv txawm ploj mus ze ze ntshe twb yog ib lub hlis. Ces ua cas hnub lawv rov qab los, ces ib tug kwv tij txawm mus raug phom tuag lawm. Ces lawv los txog ces lawv kwv tus kwv tij no los txog ces nim no lawv tsuas los qhia hais tias yog lawv mus yos hav zoov es lawv ua phom raug. Tab sis cov teeb meem ntawm no mas lawv yeej tham sib ntxhi tshuav xwb. Tej zaum yog lawv mus ua txoj hauj lwm qub ces cov neeg nim no tsiv teb tsaws chaw ntawd los yeej muaj riam phom, ces ntshe lawv sib tua ces txawm raug ib tug kwv tij no tuag lawm. Ces lawv txawm los sib pab muab tus kwv tij ntawm no tha tag na. Ua cas cov teeb meem txawm cia li sib npog sib npog sib npog tsis hnov ntab ntws txog dab tsi. Ces tus poj niam cia li coj me nyuam mus raws neej tsa mus ua neej tshiab rau tom ntej lawm xwb. Ces txij ntua thaum ntawd los mus, ces tus txiv hlob Tsav Xyooj nrog rau tus tij laug ntawm no, Lawv txawm cia li los mus tsis sib poo lauj, nyias cia li los mus nyob nyias ces ub, ntshe yog lawv mus raug teeb meem raug riam raug phom lawv sib tua hnyav heev zaum ntawd. Ces zoo li lawv txawm ntshai ces lawv ho tsis tau luag mus ua txoj hauj lwm no lawm. Ces kuv ho yog ib tug uas kuv mus pom ib zaug ntawm kuv ob lub qhov muag ces kuv ntshai ntshai kawg nkaus. Ces peb txawm nyob los mus txog rau thaum lub xyoo 77 nrab xyoo na. Peb ua tib neeg nyob mas cov neeg huab noj huab haus, cov neeg coj lub siab phem lim hiam, cov neeg tua neeg tsis ncaj ncees. Koj tsim yam phem phem nyob rau hnub no mas koj yuav tau txais tag kis. Ua cas peb txawm nyob nyob los mus txog rau nrab xyoo lub xyoo ntawd ces tus kwv tij uas nws muaj tus kwv uas mus raug phom tuag ntawd na, tus kwv tij ntawm no nws txawm coj poj niam me nyuam lawv mus saib neej tsa. Ces tus kwv tij ntawm no ces mus raug foob pob tuag lawm na. Lawv mus saib neej tsa ces mus txog rau nrab ke mas kuj tsis paub hais tias xyov yog nim no neeg phem neeg qus qhov twg tuaj mus caws nplaum los yog nim no caws foob pob rau nrab ke. Tab sis thaum foob pob tawg ntawd mas cov me nyuam nrog rau tus poj niam kuj lawv kiag tus kwv tij no qab xwb. Tab sis foob pob tawg tuaj mus ces raug tus kwv tij no xwb ho tsis raug sawv daws. Ces xav tib teb tus kwv tij no ces khaub khi tag. Ces tus kwv tij no tuag lauj, ces sawv daws ntshai ntshai mus kev deb nyob tau ib ncua sij hawm. Ces muab tus kwv tij ntawm no coj los ua dab ua qhua tag ces cov poj niam me nyuam ntawm no ces ho mus raws neej tsa dua lawm thiab. Ces cov teeb meem nyob los mus na, nyob los mus ces tshuav peb tus hlob uas yog tus hlob Tsav Xyooj thiab tus tub uas yog Nyiaj Ntxhuav ntawm no. Yog li no, peb ua neej nyob los mus kuv yeej cim ntsoov nyob rau hauv kuv lub neej hais tias kuv tau pom cov kwv tij los yog pab neeg ntawm no nws coj tau yam txawv txawv, los yog lawv yog cov neeg muaj pluaj siab phem siab lim hiam, lawv yeej tsis hlub tshua txog rau peb cov Hmoob. Lawv txoj kev lawv dag tias mus yos hav zoov tua tsiaj qus, tab sis yog lawv mus huab noj huab haus, lawv mus nim no tua neeg txeeb nyiaj xwb. Ces peb txawm ua neej nyob koom zej koom zos los mus mas kuv pom tau hais tias muaj teeb meem ua ntu qwb qees los mus. Zoo li tshuav peb tug neeg uas yog tus txiv hlob Tsav Xyooj nrog rau tus tub thiab ib tug txiv yawg. Zoo li lawv kuj zeem rau cov teeb meem ntawm no, lawv kuj tsis mus ua cov hauj lwm no lawm. Tab sis mas cov kev tshwm sim ntawm no mas tshwm sim ua ntu zus los mus na. Tus txiv yawg ntawm no ces twb yog puag tom qab no mob mob ces mam li tuag lawm. Ho tus tij laug uas yog tus Nyiaj Ntxhuav ntawm no mas nim no tau kiag ib lub xyoos rov tom qab thaum tus kwv tij mus raug foob pob tom nrab ke tuag tag ntawd. Ces tau kiag lub xyoo ntawd los mus rau lub xyoo tom qab xwb, ces nkawd khub niam txiv txawm los mus ua noj ua haus khwv liaj khwv teb uas yog los mus ua tau ib lub xa nas yug qaib yug os rau pem teb. Tus tij laug Nyiaj Ntxhuav no mas nws yeej muaj ib rab phom uas yog phom AK. Tab sis mas sij hawm ntawd mas koj mus tu qaib tu os deb deb ces nws muaj muaj plis muaj puam muaj muaj hma los mus tom qaib tom os. Ces txawm nyob rau ib zaug nkawd khub niam txiv nkawd txawm mus pw rau pem teb, mas ntshe yeej yog tej kev khaum kev npam kev tshwm sim los ntawm tej kev huab noj huab haus thiab. Zaum ntawd ob tug mus pw rau pem teb ces tus tij laug Nyiaj Ntxhuav no mas nws yeej nyiam nyiam mus kab puam kab plis, plis puam hma tej los tom tom qaib ces noj hmo tag ces nws pheej mus kab lawm. Ces ho nyob rau ib hmo ces nws txawm hais rau tus poj niam los yog peb tus niam tij no hais tias, Au koj niam, nim no ntshe kuv yuav mus kab ib pliag zoj tsam ib ntsis muaj puam muaj plis los mus tom qaib ces kuv mus kab zoj kuv mam li los koj pw koj na. Ces tus yawg Nyiaj Ntxhuav ntawd txawm nqa kiag rab phom ces nws txawm mus kab raws qab teb luag teb ces kab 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 mus ces ub ntshe twb yeej lig lauj, 11 12 moos lauj. Nim no pheej mus kab rau qhov ub qhov no ces pheej mus tua tsiaj rau qhov ub qhov no. Ces nws twb rov qab los mus pw los mus tsev, los mus pw rau ntawm tsev teb na. Tab sis mas lub sij hawm thaum nws los ntawd ces ntshe twb yog ib tag hmo ces xyov yog tus poj niam ntawd nws mob plab es mus plob sab los yog ua cas. Ua cas tus yawg Nyiaj Ntxhuav no los txog rau tom ntug teb nws kab kiag rau nim no ntawm ntug cooj qaib tsis deb ntawd rau tod. Ua cas zaum tub qhov muag liab ploog, nws ntsia mas yeej yog ib tug tsov los yog ib tug hma. Nws thiaj xav hais tias, Ob, yuav tsum yog hma los mus tom qaib lawm ntag lauj. Nim no tus tij laug Nyiaj Ntxhuav no txawm muab rab phom nkaug kiag mos txwv ces tsom ncaj ncaj xav tib teb los mus ces nim no suab quaj las tom no, ces yog tua rau tus poj niam. Ces los mus xyuas ces yog tus poj niam tab tom sawv tuaj mus plob sab los yog tuaj mus tso quav, ces muab tus poj niam tua tuag rau pem teb. Ces thaum poj niam tuag lawm ces Nyiaj Ntxhuav mam li khiav pem teb Xa Nas los mus hu kwv hu tij, hu niam hu txiv mus kwv tus poj niam los ua dab ua qhua. Ces thaum muab tus poj niam no ua dab ua qhua tag los mus tsis ntev kiag na, ces ob tus yawg Nyiaj Ntxhuav ntawm no txawm los mob lauj. Ces nws mob mob mas cov neeg muaj kev khaum kev npam mas nim no mob tshee kuj kaws hos qhov muag ntseg ntsos ntsia ntsoov puag saum ntuj. Ces nws tshee tshee hos yeej tham tsis tau lus npaum nkaus li dab los mus zawm. Ces lub qhov muag ntxeev tag, qhov muag dawb paug, qhov muag ntsug lug tag. Tab sis thaum tus tij laug Nyiaj Ntxhuav no tuag mas kuv yeej ntsia ntsoov, kuv yeej pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Nws hlauv kiag ob kab ntshav luaj nkaus ntiv tes rwg qab ntseeg kaws khov kho tawm ntawm kiag ob lub qhov ntswg ntawd los mus. Nim no ntev ntev hlauv nram no los mus koj muab rub mas nim no yeej nplaum ntxias khov kho zoo li koj rub tsis laib na. Ces hlauv kiag ob kab ntshav ntawd ho qhov muag ntsug tag ho tshee tshee ces txoj sia mam tu. Ces tuag tau yam txaus hlub los yog txom nyem tshaj plaws. Ces thaum tus tij laug Nyiaj Ntxhuav no tuag tag ces tshuav ib tug me nyuam xeeb tub ntawd los mus nrog tus leej txiv uas yog peb hlob Tsav Xyooj ntawm no nyob. Ces peb nyob los mus na, ces ub thaum tus tub tus nyab los mus rau cov teeb meem no tag ces sawv daws tsis nyob rau lub zej lub zos ntawd lawm. Ces kuv txiv thiab peb hlob Tsav Xyooj ntawm no ho sib pus khiav los mus nyob rau lub zos tshiab mas twb poob los mus rau thaum xyoo 81 kiag. Ces thaum peb los mus nyob rau lub zos tshiab no mas zoo li tej nyiaj tej txiaj uas cov tib neeg li peb hlob ntawm no lawv mus huab noj huab haus es lawv mus tua neeg ntawd los mas zoo li koj txawm muaj npaum li cas los yeej yuav tsum muaj ib qho kev tshwm sim los mus kom koj poob nyiaj poob txiaj. Ces sawv daws los mus nyob ua zej ua zos tshiab ces nim no tus txiv hlob Tsav Xyooj ntawm no mas nws muaj ib tug tub, tus tub ntawd mas nyuam qhuav yuav poj niam tsis ntev na. Raws li qhuav kuv nco los mus mas nyuam qhuav yuav tau muaj thaj tsam li ntawm xya lub hlis rau yim lub hlis xwb. Ces nyob rau ib zaug ntawd ces ob txiv tub nkawd txawm mus yos hav zoov mus nim no zov nraj qaib qus. Tab sis lub roob hav zoov muaj muaj nraj ntawm no mas cov kwv tij neej tsa uas nyob koom zej koom zos ntawd lawv yeej paub hais tias lub roob ntawd muaj nraj heev. Ces yog li no ob tug txiv tub nkawd txawm mus pw rau nram teb mus ua teb ces ob tug txiv tub txawm mus zov nraj rau lub roob ntawd. Ces tus txiv hlob Tsav Xyooj thiab tus tub nkawd noj su tag nrho xwb ces nkawd txawm nqa phom ces nkawd txawm mus nim no zov nraj lawm na. Tab sis zaum ntawd mas yog nkawd nqa phom suab phom Hmoob xwb. Ces ob tug txawm mus ncig lub roob loj ntawd seb suam twg tauv zoov twg es nraj thiaj yuav pw. Ces nyob rau tib hnub ntawd mas txawm muaj ob txiv tub thiab, nkawd ho tuaj nkawd ib lub zos tuaj mus yos nraj zov nraj rau nim no ntawm lub roob loj ntawd tib yam nkaus. Ces lawv txawm sib ncig sib ncig ces tsis paub hais tias nim no koj tuaj kuv tuaj li na. Qhov no mas muab tham rau sawv daws mloog ua kev kawm thiab peb Hmoob txoj kev nyiam nyiam yos hav zoov los ho mloog. Tej zaum nws kuj yog kev khaum kev npam, nws kuj yog kev li tej laus hais tias muaj dab muaj xyw los yog dab ntxeev qhov muag li ub li no. Tus txiv hlob Tsav Xyooj nrog rau tus tub ntawm no ob tug txawm mus. Ces nkawd noj su tag nrho ces nkawd mus ces ob tug txiv tub Hmoob ntawd mas nkawd tuaj nkawd sab roob puag tod tuaj. Ces pheej maj mam soj maj mam tho kev ncig mus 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 ces ob nim no ob tug txiv tub Hmoob tuaj lub zos puag tod tuaj mas nkawd tuaj ces nkawd tuaj yos ib hnub ces nkawd tsis tau noj su, tab sis lub caij nyoog ntawd mas thaj tsam li ntawm 2 moos. Nkawd tsis tau noj su ces nkawd txawm los mus txog rau ib tug cav ntoo, tus cav ntawd mas luaj nkaus li ib puag neeg. Ces thaum nkawd los txog rau ntawm tus cav ntawd ces nkawd txawm los mus noj su rau ntawd. Ces nkawd muab cov mov rau rau nruab nrab, tus leej txiv mas zaum sab tom no, tus tub zaum sab tod. Ho peb hlob Tsav Xyooj thiab nws tus tub nkawd mas nkawd ho mus sab roob puag sab tom no mus. Ces thaum Tsav Xyooj thiab tus tub nkawd mus txog rau thaj chaw ntawd mas nkawd yeej maj mam soj maj mam nyas mus tsam ho yuav muaj nraj los yog ntsib tsiaj ces nkawd yuav tua tsiaj. Ces nkawd mus mus ces ob tug txiv tub Hmoob ntawd nkawd tab tom noj su, nim no rau siab ntso noj mov. Ua cas peb hlob Tsav Xyooj ntawm no yog tus xub pom. Nws ntsia qhov ntawd mus rau tom tus cav tod mas muaj ib tug lau nraj mas dawb paug kwv tw mas suab yis xwb. Thaum tus leej txiv ntawd khoov ntshis mus noj mov los yog muab rab diav hais mov mas yog tus nraj ntawd mus nim no rheeb tus cav ntawd tib rheeb saum tus cav zoo li tau kab noj ces tsa loo taub hau rov qab los rau tom no. Ces hlob Tsav Xyooj thiaj li hais rau tus tub Txiab hais tias, Me tub, nim no koj ntsia ntawd tod seb yog nraj los yog dab tsi ua cas zoo ib tug nraj loj loj zaum tom tus cav tod thov kab. Txiab ntsia mus los yeej yog tus nraj ib yam nkaus, ho leej txiv ntsia mus los yeej yog tus nraj. Ob txiv, tus no ces nraj tiag. Kwv tw suab yis ho thov kab tod wb txhob qw thiab nim no nta phom ntawm koj es tua. Tus hlob Tsav Xyooj no thiaj li hais tias, Ab me tub, nim no ntsia khav khav na tsam ib ntsis tsis yog nraj. Muab hais los lawm yeej muaj qhov me siab thiab, vim rau qhov tias lub roob ntawd mas tib neeg tuaj mus yos yos hav zoov ces twb muaj qhov ntshai tsam yog tib neeg. Tab sis ntsia pes tsawg zaum los yeej yog tib tug lau nraj dawb paug. Ntshe yog kev theej txhoj los yog kev khaum kev npam los txog, txawm koj yuav muaj nyiaj muaj txiaj los yog tej nyiaj txiag koj huab noj huab haus los xwb ces ua kom koj poob nyiaj rau luag li. Ces tus tub ntsia los kuj yog tus nraj, ho leej txiv ntsia los yog tus nraj, ces hlob Tsav Xyooj thiaj li nta loo phom tsom ncaj ncaj tus nraj nim no phab taub hau ntawm tod. Ces xa tib teb tag nrho xwb ces ua cas suab neeg quaj luag lawm tod tuaj. Ces tus leej txiv mas yog tus zaum sab tom no, tus tub zaum sab tod. Ces tua mus ces peb Hmoob cov phom suab mas niag rau suab ntau ntau na. Ces teg ces hlais kiag ntawm tus leej txiv ntawd caj qwb ces ib co suab ntawd mus xa tib teb tus tub ib phab ntsej muag, ho tus leej txiv ces tuag kiag rau ntawm chaw. Ces lub suab quaj suab qw ntawd mas yog nim no tus tub qw, ho tus leej txiv los yeej qw thiab, tiam sis tus leej txiv qw ob peb suab xwb ces tus leej txiv tuag lawm. Ces ob txiv tub mam li dhia tom no mus txog rau ntawm tus cav ntawd ces tsis yog nraj, yog tua raug tib neeg. Ces thaum tus leej txiv tuag lawm lauj, ces nim no mus xyuas ces yog tib neeg ces peb hlob Tsav Xyooj thiab tus tub Txiab nkawd ob tug mam li dhia los mus hu kwv hu tij hu zej hu zos, sawv daws sib pab mus kwv ob txiv tub ntawd los tsev. Ces los txog ces ub tau ib ceg plaub ntug loj heev. Ces nkawd yog ob tug txhaum riam phom los yog nim no yus tua thiab. Ces tau los poob nyiaj poob txiaj ua dab ua qhua, ces lawv muab nplua poob nyiaj ntau ntau kawg nkaus na. Lawv muab nplua poob nyiaj ces lub neej txoj kev huab noj huab haus ib yam kuv hais, koj muab luag tug los ua yus tug xwb ces txog thaum kawg koj muaj nyiaj npaum li cas los nyiaj txiag sib laub sib lug tag. Ces mus muab tus kwv tij ntawm no ua dab ua qhua ces lawv muab nplua nyiaj ib nrab ces ho raug tus tub tab sis tus tub tsis tuag. Ces thaum poob nyiaj poob txiaj li no tag ces peb txawm ua neej nyob los mus mas qhov kev tshwm sim no mas twb los mus tshwm sim tom qab thaum xyoo 81 82 ntawd na. Peb tus hlob Tsav Xyooj no tua tus Hmoob no tag, poob nyiaj tag rau zaum ntawd tag ces ub txom nyem heev lauj, txom txom nyem kawg. Ces dhau plaws ntawd tsis ntev los mus xwb ces kuv yeej xav lawm hais tias nim no txawm kev poob nyiaj poob txiaj tag lawm los tej zaum yeej tseem tshuav ib qho teeb meem yuav tshwm sim raug rau lawv tsev neeg no xwb xwb. Ua cas dhau plaws ntawd tsis ntev ces tus hlob Tsav Xyooj ntawm no txawm los mob. Ces nws mob ces mob thooj nkaus li tus tub uas yog Nyiaj Ntxhuav ntawd. Nws mob ces mob tshee na lauj, ho ob txhais tes mas taw ntshis puag saum ntuj. Txoj kev tua neeg, kev tua neeg tsis ncaj ncees, kev tua neeg huab noj huab haus, luag tsis muaj kev txhaum, luag tsis yog neeg tsiv teb tsaws chaw. Koj cia li mus muab ib tug neeg dawb neeg huv tua huab noj huab haus rau yam kev yam ncua, thaum koj los poob rau lub neej muaj txoj kev khaum kev npam. Mas nim no tshee kuj kaw ho nim no ob txhais tes mas nuv rawv ntuj. Ces tus txiv hlob Tsav Xyooj no mob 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 ces mob thooj nkaus li ib yam tus tub Nyiaj Ntxhuav, tsis txawv li. Ces ob tshee tshee ces ob poj niam me nyuam txom txom nyem ces tsis pom qab yuav kho. Ces Tsav Xyooj no mob mas mob ntev na, mob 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 txog ntua rau qhov uas nws vwm nws npab nws piav nim no lub neej tua cov tib neeg los mus mas piav ib tug dhau rau ib tug. Ces piav piav ces yawg Tsav Xyooj no mob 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 es nim no ob txhais tes ces taw ntshis rau puag saum ntuj. Ces yog ib qho yus ntseeg hais tias yog kev khaum kev npam mas thaum tus tij laug Nyiaj Ntxhuav no tuag los nws muaj ob kab ntshav ib yam nkaus, ho thaum tus yawg Tsav Xyooj no los tuag los muaj ob kab ntshav ib yam nkaus. Ob tug ntshav tawm ntawm qhov ntswg ntawd los mus mas nim no tsis yog cov ntshav es koj zoo ib yam koj raug riam raug txuas nws yuav ntws si es koj pom txoj kab ntshav khub khawv xwb. Nws yog ob tug ntshav tuag nim no kheej loo too los yog nim no ntsawg nkaws khov kho dai ncuv ntawm qhov ntswg. Ces thaum yawg Tsav Xyooj no tuag tag, muab yawg Tsav Xyooj no ua dab ua qhua los mus, peb tus niam hlob no mas yeej muaj hnub nyoog lawm, ces tus niam hlob no yeej tsis mus ua neej rau tom ntej. Tab sis peb yeej ua neej sib cog sib pus los mus, cov me tub me nyuam lawv kuj tsis muaj kev tshwm sim yuav raug mob raug nkeeg dab tsi. Twb yog los mus txog rau thaum xyoo 90 tawm, peb tus niam hlob no mam li tau tag lub neej txoj sia. Ho nyob li ntawm kuv txiv, kuv txiv yog ib tug neeg xiam oob qhab. Peb twb tuaj mus rau sab Thaib teb thaum xyoo 1986. Peb tuaj mus rau Thaib teb tuaj mus nyob tau ob lub xyoos rau hauv xum. Tab sis vim yog txoj kev nyob rau yav ntuj qub qab tseem tshuav kwv tshuav tij, tshuav txheeb tshuav ze, tshuav neej tshuav tsav, ces kuv txiv thiaj li hais tias nim no kom peb txhob tuaj rau Meskas, peb rov qab los mus nyob rau Nplog teb. Ces yog li no kuv xav xav ces kuv txiv thiaj li rov qab los rau Nplog teb lawm, ho kuv tuaj ua lub neej nyob rau Thaib teb. Ces kuv kuj ho tsis tuaj rau teb chaws Meskas thiab, kuv ua lub neej nyob rau Thaib teb los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Mas qhov kev tshwm sim ntawm no muab xav los yog ib qhov kev tshwm sim tu siab tshaj plaws. Kuv yeej xav los hais tias cov teeb meem ntawm no yog ib co teeb meem kuv yuav tsis muab tham ces kuv muab khaws rau kuv lub nruab siab xwb. Tab sis kuv pom tau hais tias peb Hmoob tsis hais txheej thaum yus tseem yog me nyuam yaus txheej thaum ub ntawd los mus txog rau txheej niam no los peb Hmoob yeej tsis sib hlub. Ces cia kuv muab txoj keeb kwm los yog cov teeb meem cov kev tshwm sim uas kuv pom ntawm kuv ob lub qhov muag coj los mus tham rau sawv daws tau mloog. Es txawm cov tib neeg uas tau los ploj los tuag rau yam kev yam ncua, los ploj rau nruab zoov nruab tsuag, txawm yuav yog leej twg los nej ho khaws ua ib txoj kev xav, kuv qhia rau nej hais tias lub caij nyoog ntawd cov neeg los ploj los tuag li no tsis yog leej twg, nws yog peb Hmoob. Dhau ntawm lub npe hais tias peb Hmoob, kuv qhia rau nej hais tias yog peb cov kwv tij txiv tub cov txheeb txheeb ze ze ntag. Tab sis kuv yog ib tug kuv ruam. Nyob rau lub caij nyoog ntawd kuv xav hais tias txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag mus nrhiav noj ces yog mus nrhiav noj. Tab sis thaum kuv mus pom tag, kuv ntshai kuv ceeb. Kuv pom tau hais tias ua cas ua neeg ib leeg muaj ib txoj sia ib yam. Tab sis mas ua cas peb cov txiv hlob ntawm no lawv ho tua tau neeg fuab nyiaj coj los mus ua yus teej yus tug. Es hnub no kuv thiaj li muab kuv txoj keeb kwm, kuv txoj kev tshwm sim uas kuv pom coj los mus tham rau sawv daws tau mloog. Tab sis cov tib neeg uas nyob rau hauv txoj kev kuv muab tham los no puav leej ruam sim tag. Tab sis lawv lub neej kuv ntseeg tau hais tias lawv poob rau txoj kev khaum kev npam, txoj kev huab noj huab haus, txawm koj yuav tau ib pob ib thooj los yeej tsis kav koj lub neej. Koj ua hnub no ces koj raug tag kis, koj ua tag kis ces raug hnub tom ntej xwb. Es yog li no kuv txaus siab muab kuv txoj keeb kwm, kuv txoj neej neeg ntawm no coj tuaj tham tso rau saum huab cua. Es txawm koj muaj ib pab neeg, kuv muaj ib pab neeg na, nej cov ua niam ua txiv, cov pog cov yawg, nej cov tau hla dej mus rau sab ntuj tim ub, Leej twg ho los raug teeb meem los kom nco qab ntsoov hais tias lub caij nyoog ntawd ib nrab neeg tua neeg ces yog peb Hmoob ntag. Kuv qhia rau nej hais tias kuv pom ntawm kuv lub qhov muag, nws yog peb cov neeg, yog cov txheeb ze, yog cov neeg siab phem lim hiam tshaj plaws. Tab sis kuv yog ib tug kuv pom tag kuv zeem kuv ntshai, kuv yog ib tug neeg kuv tsis raus tes rau cov teeb meem ntawm no. Kuv ua lub neej los mus txog rau niaj hnub tam sim no kuv tsis ntsib teeb meem. Peb ua neeg nyob coj zoo yeej tau zoo, coj phem yeej yuav tsum tau phem xwb. Es muab zaj no tham rau sawv daws tau mloog ua kev paub kev kawm, mloog ua kev xav. Es txawm nej muaj ib pab neeg ib pab kwv pab tij tau khiav teb khiav chaw, tau los ploj los tuag rau yam kev yam ncua los kuv ntseeg tau hais tias yuav tsum yog pab neeg uas kuv tau pom ntawm kuv lub qhov muag. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov uas hlub thiab tshua sawv daws, xws li txoj neej neeg ntawm tus txiv tsev los yog tus kwv tij nws tau muab los rau kuv tham, es kuv muab tham cov lus xaus tseg rau qhov no na. Nws yog ib txoj neej neeg los yog ib txoj keeb kwm uas tu tu siab kawg nkaus, uas muab lub neej yav ntuj qub qab thaum peb cov niam cov txiv cov pog cov yawg tej nom tej tswv ya tawm teb chaws, es peb ua lub neej txom txom nyem peb raug tsim, yog ib haiv neeg poob teb poob chaw tsis muaj teb muaj chaw, es thiaj li raws tej nom tej tswv qab los muaj kev ploj kev tuag. Tus kwv tij no kuj tau muab nws cov kwv tij los yog lub neej nws tau pom coj los rau kuv piav li no rau sawv daws tau mloog. Es yog ib lub neej tu tu siab kawg nkaus ntawm txhua leej txhua tus na. Es tej zaum nej cov koom thaum pib los mus txog rau thaum xaus no, tus ho muaj kev xav los tej zaum yeej tu siab kawg nkaus. Tus ho tsis muaj kev xav los ho muab xav hais tias yog ib txoj kev lom zem, yog ib txoj kev tham rau peb mloog txog rau tej keeb kwm kev ploj kev tuag ntawm peb Hmoob xwb. Es yog li no muab zaj no tham coj los xaus tseg rau qhov no. Es zaj no txawm yuav cuam tshuam txog rau peb Hmoob cov niam cov txiv lub neej yav ntuj qub qab khiav tsov khiav rog, es leej twg ho muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze los ploj los tuag los nco qab ntsoov hais tias peb Hmoob yeej tsis sib hlub na. Cov neeg huab noj huab haus, cov neeg nim no khuj noj khuj haus, ces tsuas yog peb Hmoob rov qab ua peb Hmoob xwb. Es nco qab ntsoov hais tias peb Hmoob yeej tsis sib hlub, peb Hmoob thiaj tsis muaj teb muaj chaw. Es zaj no yog ib zaj khib khib siab chim chim siab mob mob siab kawg nkaus. Tab sis txawm li cas los kuv kuj ho thov txim, los yog nej ho zam lub txim pub rau kuv tus sawv cev los mus tham thiab. Vim rau qhov nyob rau zaj no mas qhov kuv piav tau los kuv kuj piav, qhov kuv piav tsis tau los kuv kuj qhia tsis tau thiab na. Vim rau qhov hais tias tus kwv tij ntawm no nws lub npe kiag los nws kuj tsis cia kuv muab coj los mus tham kom meej kom tseeb. Es nws yog tus pom cov teeb meem ces nim no cia kuv sawv cev los mus tham hloov ncauj lug li kuv yog nws rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es thaum kawg no kuj yog ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus lub caij lub nyoog uas nej tau koom kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es tsuas thov kom nej cov yog niam yog txiv cov phooj cov ywg tau txais txoj kev lom zem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li rov sib ntsib nyob rau lwm zaj lwm lub caij nyoog es sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.